Bod yn ofalus ar y lan y môr. Cadw'n saff ar lan y môr. Peidiwch i mynd i lan y môr heb oedolyn. Cadw'n saff ar y lan y môr. Bod chi gorfod mynd i'r traeth um, efo oedolyn neu rhywun sy'n gallu edrych ar ôl chi. Y tonnau. Y currents. Wel, mae'r môr yn beryg, cos da chi gallu boddi ynddo fo. Ac mae'r tywod yn gallu bod yn beryg, chos mae yna gallu bod yn, mae yna gallu bod sbwriel yn guddio yn y tywod.